Bangun itu Gusti Patih éling ketitis Ida Déwa Agung, oleh Déwa Agung. Nyén sing gedeg, Los. Yén kudang warsa suba bena, ngantos ring anaké agung pang lauk ka Wanagiri. Bisa. Lah, bukan itu. Bakal jago karma ngadai Déwa Agung. Dadi kayang jani sing ada. Apa rauh ka Wanagiri? Nén, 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 lu bagus, Paman. Batas ngatur nak luh aukud mang pang telah. Alé. Sing sajan Paman masih kaya dari Patih Bali. Kéngkén, cekek sana itu. Paman belah tuh, atau Paman belah. Aduh. Mungkin cekek nya pemulung ngalap gandeng. Begitu cek cara kita Spanyol nak itu kriteria. Nya, nya. Yén kénten raos Sang Palungguh Cokor Déwa, yén ngrereh kene niki ring marcapada nénten wénten nyamin sadar. Kéwala puniki, mangkin ring rika ring Wanagiri pacang kawéntenan paséwa marang. Maka pacang paséwa marang nénten wénten tios, wantah Ida Hyang sané pacang pajadu karman sareng Palungguh Cokor Déwa. Mangkin yén Palungguh Cokor Déwa jagi nyuwiletin paséwa marang, pastika Palungguh Cokor Déwa nénten ngamolihang. Mangkin lunga Palungguh Cokor Déwa ka Wanagiri. Remi kita yén kaya ampun becik-becik Palungguh Cokor Déwa, remi yén tan kaya paksa ipun. Dija genahné dah. Ada gelah itu. Di puri dijanan, pang kena gelah ajak. Nih. Yén dia Mas Kumambang ring puri Kalénan, ipun sirep. Dia kinanti ring Belon ipun sirep. Nah, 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 yén kéto Paman maluan aja mau. Lah, yén kéto tiang nyantos rika ring Wanagiri. Nah. Ayo, Paman. Cengengsan koniané, telatur apa gelah né? Nyak gedé, ya. Coba sing gampang, nyak bareng-bareng. Nggih. Jani pun joh, kemoko Wanagiri. Joh saja, Wanagiri. Wanagiri. Ji, mak, tinggal lah. Jalan ané putih, Pak, atur lah, ané kenceng. Nggih, nggih, kula sing pamit. Hah? Sing nyemak pun di kanan, oh, sing nyemak kanan, nggih. usan. Ah, adi awaké jelék-jelékan. Men nyai, nyai mara di sing ada awaké, nyai ngomong gua. Aku mesti kéné, aku mesti kéto. Nyai ngebang-ngebangan, nyai, nyai. Nah, usan apa korang? Apa sih? Nak gelah bobo usan. Di tempat bubuké to dina. Nak sing bisa, mandi sing bisa. Maseh sing bisa. Mana? Gelah kalau cenik. Tuh, be, apa kéto jani gelah panyusan anaké. Men nyai kapan tundén bebelanja nyai? Bu bebelanja nyai. Wih, adi cang orang ini meripit. Sing nyai kan, nyai udah bebelanja nyai ngangah-ngangah kénan. Di mén Suwitané ngangah nyai. Eh, di mén Sepiné ngangah nyai. Tuh cik, kéké ngangah nyai. Makejang lah kurang aké. Men nyai kadén bebaang gaji gedé-gedé nyai. Men koréng kuping nyai bebaang dadua barak-barak nyai. Kuda ya, ada gelah. Nak sing nawang nolih kuda itu. Yén barak dua niku madan pis 200. Mangkin kuda diancen atu. Makul, maksud kuping kebaang telu. Telu, tapi telu niku lén-lén warnané. Biru. Oh, apa kuda niku? Biru-biru telu tuh kuda ya, tuh. Yén merah kalih 200.000. Terus? Yén warna biru tiga nika 150.000. Kan medih kan ada. Wis jangan pada nyai ngangah. Oh, buka sini begitu apa nih, mén Sepiné tuh kan asal main angka kepica ya, yo. Apa ya kepica ya, yo? Oh. Tuh dulu karang suwung tuh apa? Oh. Oh, apa nyai tuh tundén beli kéto jaja tuh, ané misi makeprot-keprot tuh. Makebeliang lah. Apa ya adané tuh, ah? Ada yang Mén Dadabe bebali, ya coba takonin Mén Dadabe. Ada, jadi lakuné Mén Dadabe tuh. Ali-alian tuh. Oh, sing ada itu. Coba iraga takon apa sih gitu? Ibu Ranti né takonin nawangé. Sing ada, masih sing ada nawang. Nawang gitu, jani men nyai adi kéné nyai, goban nyai. Kéné basang nyai né gedé. Kéné adi nyai nak nyai malu. Wah, sané gelah kéné nyai né. Ngitungang gelah.